Hibai amüsa nyümong amüla la chingringcho Reverend Thridong Pastor, ihsa women pastor, ko full time TK roti, ko Khrista la, atsa lithro la bebürü bebülarüti, ko Khrista chah yutsirü atsati, khütoi amüsaba kukhüm la züro nü liro, nührü apüm akhudiba Jisu Khrista nenglanü künyangse khyüchore, arorüti apüm Tsingrangba-nü müwajüsoh. Ade kyo wünung ta program khi müde sore, tsatsanü. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, 17 ba Mission ashibülung thapche, nyetro 15 October 2023, bekhyah ade khaila kiro hütsü tu thsanung. Thapche langnü nung, Zelila Taka, Yunü, riwüsohba nguchitsü atram. Thapche chungda khimthi sore. Khüdu, atsiyu dangkhidangnang, Waidako Anar, Künyangre, Tribung Mission Chairman, Abiningse Signal Atwara, IC Cell Leader, Amayawula, Mission Amüba Aningse Chenung, Reverend Thridong Pastor, Amangawula, Alatsa Yu, Engineer Atriba, Retired Chief Engineer, PhD, Sanitation and WSSO. Atharola, Abüdongba Ningseng, Azila, Ayungra, Athengewula, Tsingrangba Yusi, Tsali Missionary, Nagaon, Assam, ade kyo wünung hiroh-i linung. Neng ale Tribung akang Tsingrang. Akhudiba nü kang du anengse ko achichirang tsi tsüre. Ihrü kang-i nü jingte lümthingde kihsa kyo liwüdenü azauba lile. Ta nü yanglilüm ko nü amüi tirü chonü. Hiba ahechi nyangya tsü tsingse king thapche atsauba la khyünung tsü Tsingrangba-nü nü ihrü kang hitasi tsatsa müwajü sun mütolanü nengla sere. Hiba thapche la akangti adrong nü zengine sümüzechi. Adrong limih te zaku, adrong achaba ming mütoh kangba lile. Tanye Tsingrangba nü achomang ko nü amüi tirü chonü. Hila azazi khütoi ronü nü jingte. Ihrünü wünü alimih khonü müzadinglang müsiyung tsingesa. Nünü müwajüba kuthsi lanü, nünü müwajüba nyekhe lanü. Khaiba nü te mübünung, yutsi amübü ko adesü palu yutsi südüm ro hironü liro. Tsingrangba nyepü müipi lümcho nünü tikehjang, tunüo kolang hiba limih la, müwajübong Tsingrang tsü nü lile, kutsaptsübong Tsingrang tsü nü lile, akyangtsüba Tsingrang tsü nü lile, lüpcho tsibong Tsingrang nü sachonü, kukhi khütoi ko akang khütoinü, hiba-i nünü müwacho lanü konü, khaiba mission nguchi, arangcheh nguchinung sulüm, athongchehba khyüparonü lirnü, Tsingrangba nünü nyepü müipi kang. Hila, akhudiba ihsa dongde yuchorü, nüte bekhyah tsingdhinü, chünye hiba nyümong nengdang, nünü bekhyah jüchehnung mütsauba nüte tsingdhin joba nünü bekhyah jonü, hila rozi chehcho nengdang, akhudiba nü khyangsa hütsüta anengse jüre. Mütozah adesü hila yutsirüti te künyangchoba khüdu, ihsa hiba mission dikehchoba, chakang nü kang thüre thünyeoba ihsa tsinü yare. Ko ihsa hiba mission dikehba hila. Amüla lanü dikehba aikyo ta shila. Nguchi atsa khüdu ihsanü nguchi yaro. Hirü apüm tsü ihsa hila yutsirütinü. Nyichehnü. Nührünü amübü atsa jücho khunü. Chünye ihsa mission. Bekhuba sohba. Hi nührü nguchi lile. Hi nengdang nührü te khütang künyangre, mütozah ihsanü, hiba mission, Tsingrangba rü anyüpiu müro tashi, ihsa kheh khüdu thsaba. Ihsanü müchangnü, hütsütanü nguchinung, dikehrüti la mülitanü dikeh tsinung. Ta ihsa hiba mission la, Tsingrangba rü anyüpiu müro tashi, ihsanü hiba mission tsü, dikehnü tsinung, adesü thali anyicheh atsa lanü, ihsa hiba mission tsü atsauba la nguchi tsinung, mübü müyang abü nührünü te khüta mükapnü, nyichehnü mübüro hütsüro nührünü hütsütanü, amübü atsau la mübünü, ihsanü kheh khüdu thsaba, nguchi tsinung nü konü, hi khüdu akünyangcho chah lakehnü, adesü hi khüdu tselenü nührü te müdhesohre, mütozah adesü hila, ihsa full time riku, nyekhi ayung ihsa lithro la, yutsirüti kukhiti la, yusi atsa soponü, dangkhidangnang chonü, nührünü, hütsütanü, hiba lümchung atsa aku ngusohcho nengdang, nührü dikehba la, Tsingrangba-nü müwajüngba, hütsüta, künyangcho chah lakehnü adesü hütsü khüdu ihsa apüm te chomüchi. Bekulang tsü tingting, lu tsü nyi kang lile, tanye sü mühanung, banya khe tsü mühle, achomang bikhyati, tsü zanü kuchinung, sü wa münguchinye, ilüm suro linye, ake ating thsanye, nü yudsi tu kangre, bekulang lu tsüti, nyake mütsi lile, nü yudsi dangkhidangnang, nü ko arüh nü ro. Nührü nü limih apüm lang tsüwa, yusi atsa tsü nührünü sohpong, amüi tsurü adrong, münyi la changkangle, tsünü wü müyurü te yusi atsa yo. Amüwanung tinü, nü mükitirüto, akang kuchiti apüm Tsingrangba chahnü, akang amü kuchi, apüm kaku jajang, chiti bikya kunu, achomang kutsinung. Nührü nü limih apüm lang tsüwa, yusi atsa tsü nührünü sohpong, amüi tsurü adrong, münyi la changkangle, tsünü wü müyurü te yusi atsa yo. Ihsa lithro nü hiba thapchi la iding yo jisho shulüm arüh te sü künyangcho müdhesohre. Chünye ihsa yunü la yoba tsü riwüsohba tsü atrüm. Riwüsohba nguchi tsü atrüm ko, hütsü khütang yuje lile. Inyichicho ko parü amüdherünü changtacho yo, yu khüdu nührü te shibülung te changta nyile. Ihsa mission hi tsü lithro lire ko ko mission lireba mah. Ta mission lichonü lithro lire. I anyishenung, ihsa apüm anyishenung khüdu tsü mission apa tsü Tsingrangba Jisu hiba limih la roba abinü tsinung thsade nyümkehjüba tsü mission nguchi nyümkehjücho. Ko hütsü tsü mission nguchi shulüm lithro dikehcho. Atungte tsü tsü ko. Ko ihsa mission nguchi hi tsü chünye ihsa lithronü pari khüdu shulüm khama khang nyümong khüdu throshinü mission day, mission week ta throchere. Hütsü sü atungte khüdu lile ta hütsü tsü part khüdu due. Mission yo nguchi tsü yutsirüti. Tsingrangba chah yutsire ko liba apüm tsü mission nguchirü amüchi. Mission tsü ihsa parü shangde tikehnung. Ko ihsa palu wüliroli, anyünyi roma akang lili yala. Ihsanü mission tsü nguchinung tsütale. Adesü tsü. Tsingrangba chah yutsirü tsü hitari ang, ko yutsiba tsü hitale ang, ko achingcho tsü hi ang, ko ihsa kurümrüti te, müyutsirüti te ihsanü nyichehsohnü. Müyutsirüti te ihsanü ngusohnü, müdhesohnü. Ko arüh sü yutsirü kangkangsohkhang. Hütsüsü mission atongde khüdu. Ko Tsingrangba lümchung mission tsü hütsü. Initiation, ko parü müdherünü yocho, nyichehchoba yo ihsa shibülungrü te chünye changdanyire. Ihsanü ade yocho rodu, missional church concept is to recognize that God sent Jesus and we, the church and the individual believers, are to live sent. Müdheba, riwüsohba la ihsa akang linung tsütale, erba. Lede, mission hi tsü nyümong khüdu lithronü thapcheh külüpba hütsüba mungba changka beba yo mission müthsanung tsütale. Mission yo nü thengki tsü akang ayung. Mission yo nü thengki tsü kang la nyümong tsü sangba roreba münga lile. ihsa yutsirüti shulüm ihsa mission tsü nyümong tsü sangba, sangreba, roreba münga kangla, hütsü tsü ihsa nengdang mission nguchi nyümongti thsanung tsütale. Hütsüsü yu khüdu nührü te changdanyire. Mission yo nguchila khürüla müthehchehba, limih bala müthehchehba nguchi tsü lire. Tangi hütsü tsü ihsanü mission ko tsire, ade anyichehba tsü hütsüla tsiyale, tangi ihsa apüm tsü riwüsohnung müthehcho lile, yutsirüti echola apüm riwüsohba la tsehnung tsütale. Yutsirüti la apüm, yutsirüti eba tsü apüm tsü riwüsohba la ihsa akang linung tsütale. Nyümong khüdu lithronü throchehchoba, pari khüdu lithronü throchehchola, ihsa riwüsohba nguchinung, ihsa yutsirü müthsanung tsütale. Tangi, nyümong khi riwüsohba la ihsa yutsirü thsanung tsütale. Eko shibülungti te thapchila yochucho nenglanü, hütsüta yu khüdu anyi nührü te. Tsingkangba yangba lichire, akang sama lichire, akariwa sobala, baba lichire, toni sore. Uchi atsala sürükuki, atrungche atsa tsakyaro, dangting shema su rong yutsirü, adi bekana tsanincho. Lunyi toni mahalungba, nyake matsi le chanire, kakutsi kangki, kalangku, bishi kuchi atsa tsa kuchi. Bibi machangte ibayura, kadusa akang tachangsu, kamu makuchi, Jisu Khrista ya, akang ya, makuki tsaso. Hoseli de kingra. Amüi pümji ko hila hiba yangdi takhüm nyanung Tsingrangba-nü throchehnü yoba jüba ihsa Reverend Pastor abi yola throtanung nengdang bebarüti, badirüti, ko mongkhong dikehrüti, atalangrü la tonü nüpa hila atarüti ti thsanü liyaba, ko hila kono langnürünü nüpa kono ti ati amüla lile. Hütsüde sako officers khütoi ihnü nührü atümung individual address thsa müyanye, retire thsako, ko sürü ade presently nguchinü liyaro. Nührü atümung yang mütozanü ih dikeh yangba Nagaon District Baptist Association khunü nührü yang Jisu Khrista amüi salam hi müchire. Ih yukheh shingrale, ko hütsüba yukheh tsü chünye nührü te yodeng, bekhyah khürü mo tsinung thsae. Ta Bible la yongkha ahi tsü müyoko khangla asi tsü mükyareba Bible hila thranü licho ihnü likhipoko. Hütsüeko asi tsü kya khangi ya kyanung shulüm ahi yongkha tsü kya yonung. Ih Tungare, ko ih neng tsü nührünü ade khai thapchila bichiyaro Mister S Tsali. Ihsa yuchola kang mükya pastor lithro anyüla yanglila kang müya ko Chari town la kang thüre thüro. Kang mükya oi longyap nguchiko ko anyi müyang alongpi akünyang la hiba ih kang mükya journey Tsingrangba jingte akoh nguba ih jü thela nya athongcheh kyonü kyako ko adela asi suro langrü akhi amüdherüti adrong chürorü tsü asi suro langrü khyang yangli jünung. Hütsüeko ih jü thela nya akyashang khyabaiba 2019 June last romang hütsüba resignation tsü thranü atai jü nyümkinü dangkhidangnang khyaba yapko. 1st July nyangnyü tsingselang Tsingrangba-nü ih khyang müngucheh khüdu ngusohchoe. Mütüm khüdu yang ih nowüko ko hütsüba nowüba khanglang khing nühnü hiba mütüm hi müngu nguko, anga khyang khüdula ih khyang ngusohko. Nguko asang hi lile ko hiba nguko asang tsü nühnü thingyinü püm ko hiba mütawila tsü nü wuchi pekonü hila kyashangnü hiba nguko tsü müsanü pümnü. Tako hütsü yoko himüla tingdeng ih nowüba nyitsarü te chapeko ih nü khehnü surodeng chonungla tsingselang khing thsaba lichoe. Suroko khütang lümthamako hi tsalang a melang ko lümthingko ta melang khüdu roh-i ihnü hütsüba tsü khichibeko. 2019 la yo akyashang hütsüba shati tsü lithro te hinü khütang redanü hütsüba akyashang khyaba. Khyakoba adela ih khyang declaration farewell yo 16 February la 2020 la ih khyang khode fix thsajacho hütsüde ashimükhong la mission department la langnürütinü mülidanü arühnü lümnung apa adrong changdako Mokokchung lithro la sen nyarü thsanung nengdang khütang arühnü kihchinü roko. Ta ih sen nyarü thsanungnang ih hila nguchinung e. Ta ih sen nyarü la kyachonang chünye ih akyashang khyare ko mükünyang da thsa. Mokokchung lithro te hütsüde yoko. Süde arühnü ya mah-o khüta khüta re nye chotsü June dashi nührünü ih khyang hütsüla nyibacho ya. Ta duko ihnü arüh khyang pehjüko. Hütsüko khanglang khing yaba bekhyah la June chonu tsü mah ta adesü roba ashimükhongnü khüta khüta re nye Nü ade hiba kyashang kyonü yaba bekhyah mah, hütsüeko ashi mükhong nengla riwü thsabai ba, hütsüba yuva khüdu ronü, I khyang, March 1, 2020, hütsü nyümong, Kiphire Village la, thali missionary wünung nengdang commission thsajüko. Khüde wünung, khüilang khingyo, nü-i lümthingko, ta melang khüdu roh-i du yaba bekhyah la, ihsa yo mission secretary Mister Athongse, abinü Golaghat la hiwünang, Assam Baptist Convention yo mission arüh yo compound la, arüh yo mission center la, I khyang hiwü tsüla nü kehjüko. Hütsüla ihrü caution, ite adrong tsingdhingko, hütsüde ihnü kohcho lalingko, nü tu nguchicho tsü, ila tusü münguchi, I have done what God has assigned to me. Hütsü apa tusü mah, I tu yo ministry la tusü münguchi tangi ihnü tu nguchicho, hütsü tsü only 20 years. Hütsü ihnü pastoral ministry la nguchiko ko yode. Okay. General Secretary B Marak, abinü I kih da thongnü. All right. Nagaon District la, lithro asang la, nü wünung ko church administration nü hütsüla take up thsanung. Because we know that you have already experienced. Ite hütsüba yu, hütsüba mission compound la I khyang office la hütsüba nyümkehjüde. Tsingrangba-nü khüi 2019 la I khyang nyü khüdunü nowünü ngusohcho. Hütsüba disturbance khüdu rocho. Hütsüba yo khüdu ila siking la achotaba rocho. Hütsüde hiba hi tsü tuo ko ihnü Tsingrangba te office la pümnü yadeng. Tsingrangba te ihnü kihchiko. Hütsüde, that's the what I show to you. See? Tsingrangba yo lümchung la hütsülang khüdu yuba jüchoe ko ihnü hütsü mümüdhecho. Ije thela nye thongchehko hostel run thsanung, Chari town la, azarüti tsü khütang akhiba lümnung arüh yangchinung rorüh tanye kushirü atsa müling, ko yanglong la arüh school wünü ta akang adrong changyang kangnü shirücho ihnü tsünü mükuthing, ko ih hütsüla kang thüre thüro pastor nguchide, azarüti changyangba tsü ngude, generation gap chüronung ko hütsüba yo athongcheh kihchoe. Tangi Tsingrangba yo direction la, I khyang hilang yuba jüba lichoe. So, khode ih hütsüba office la, I khyang hütsüba nyümkehjücho, ko ihnü lithro neng tsü khüdu khütanü sü mümüdhe tangi, hütsüba under Nagaon District la, arüh lithro mükyüba thüro lile, ko mükyüba thüro hütsüla, Kothiatuli, Sakambahi, kala Longpong Baptist Church. Hiba lithro asang lile, hütsüla nü wüko church administration ba nü pastor nguchi experience lire ko hütsüla wüko take up thsang ko yodeng. Tsingrangba khyang anengse jüko hütsüba bekhyah la. Ihnü khübi yoba hütsü tsünü I khyang alung müzi müla jüchoe. So ihnü hütsüla Tsingrangba khyang anengse jüba. Kothiatuli te tsü ihsa ning tsiru I tsirü bai. Longpong te tsü ihsa ning tsiru I tsirü bai. I thought, hütsüla te ihsa nyitsarü lilung thsai, mahkhang ihsa Nagarü yo lithro thsai, ta minü ila khübi lümko, wüko thingde, Nagarü chünye nyümong ta shila hütsüla khüdu sü müling. Lithro asang la chünye ihnü hütsüba tsü nohlüm kyonü yade arüh parünü yola chünye arüh khürü ronang arühnü yuzi jünung. Ta arüh akang tsü ade khüta arüh zikinü tsiyarünü arühnü müdhenü lile. Ihnü hütsüla müyokhang hütsüla khüdu bingil nung. Tsingrangba-nü hütsüba limüdüm yang müthehchonü lide. Lang papa ti adrong la I khyang lümlong jünü arüh yola nohlüm kyonü lide. Adrong lile tangi hütsüla ihnü khüdu nyanarü khyang kihsoh nyere. Aurüti, atwarüti ko konoti khyang nyümong asang, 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 lithro asang la hütsüba yo seminar jünungba. Konoti yo shikhe khüdu tsisohko, atwarüti, aurüti hütsüba nohlüm kyonü wüko khanglang khe, arüh yo changes müla roko, ko arüh jüba hi tsü arüh nengdang, sürü ritsarü shangrü müyangrüti liro, ritsarüti shangrü müyangrüti müdhenung. Jüba hi tsü arüh nengdang khütang atranung. Parü khyang müinungba hi tsü arüh nengdang khütang risk. Ko hütsü tsingyunung, ihsa ashi mükhongnü ih hütsüla müdhecho. Ko hütsüla müdhechaba khanglang yin chünye, chaba nengdang, khüdunü khüdu müita linung nengdang, threla nyü khüta linung, tsuzarü ko threlarü kala khüta linung, tsuzarü ko turü kala khüta linung, tsuzarü ko jünirüti, arüh jünirüti kala khüta linung, hiri nengdang, atsa müranü, mütra ihnü, dangkhidangnang khyaba Tsingrangba nengla, arüh atsati tsü hi pu jonü wüdeng, Tsingrangba-nü arüh te khütang chotanü liyale. Ko hütsü, it's not my personal prayer. Tangi hi, nührü dangkhidangnangnü mah do chünye he. Nührünü kuthsi khunü support thsacho khunü, hütsüla nguchi müla nguchirübai ko. Nührü te nu künyangrübai Tsingrangba-nü. Nührü hütsüba, müpaba, nührünü dangkhidangnang khyabala, münyi linung. Okay. Chünye Tsingrangba yula yoko, hiba riwüsuba nguchi tsü atrüm müba nührünü yoko. Ko chünye hütsü nengdang ihsanü chonyarüba lile. Hiba atrüm hi tsü tangi linü. Chünye nührü nguchi yangba hi, zara ko. Adesü thsa. Adesü thsa ko Tsingrangba yula thranü lile. Nührünü müküp kha. Tsingrangba-nü lithro du mah, tangi nührü individual, every individual mahkhang nührü yo family la, Tsingrangba-nü müwajünung ko. Ko Tsingrangba rü yo amüwanung la, hiba amüsa yu hila thranü lile. Ko hiba amüsa yu la thranü liba hi tsü arahkheh mah. Hütsü chünye ihnü experience thsako. 2020 la ih March 1 la ih khyang commission thsajüko. Ihsa apümnü müdhe 2020, March 21, 2, 3 lanü COVID-19 ihsa khyang alongmüzi khüdu jüko. Hiba alongmüzi khüdu jüba ihsa akhi kyo khütang lümtha müsohko. Hütsüde wünung müwünung, wünung müwünung, aya. Ih khyang anyemüyang disturbance thsachoe. Tsalang a, melang, arahkheh a jücho. Ashi mükonü le ih khyang commission thsajüko. Tangi 2020 March lanü tikehnü December tashi tu mükülüpchehrübai. Ashi mükonde, müwünung, cancel. Ih khyang cancel thsajünü mii yo tingko. Nai, Tsingrangba rü nyümong müchehko pü, yayaba bekhyah la. Hiba khode 2020 khunü zicho, 21 azi kyo mütrakeh karo de la, hütsüba limüdüm tsü wüchichichoe. Wüko, arüh yola. Liwüdeng, müchi thingrü, ihsa müchi thingrü, atung lile. Haticho minü, khüzi haticho amünü bengirübai. Lang kha tsaya mütracho mi ai, kha tsaya mütrarü leko. Ihsa observer, yo observer atung lile. So, hiri nyitsarüti yola, chünye tikehnü yanü lile. Tangi ihnü Tsingrangba khyang anengse jüre. Nyümong khüdula, Tsingrangba rü yo lümchung ta tsüla ta tikehnung. Alright. Atung lile re tangi, tsüri di na, atung nührü te atümung müyocheh nyesa in short. Tu nguchi yarong, nührü khyang kya yonyeba tsü. Arühnü, okay, ihsa yo yutsirüti mülung tsüla lile, tangi müyutsirü mülung atung lile ko hiri mülungti tsü, ihsa yang dangkhidangnang khyachangba roba lile, arüh kulang tsireng, Muslim rü kulang la mütra, tatu ihnü würeng, ko wükoya dangkhidangnang khyare arühnü tu tapro tsure, ko arüh yola hütsüta thsanü, lamungnü lide, oi, künyangba khüdu tsü lile. Tangi Hindu rü kula tsü mütrarang mütsa. Risk rako. Hütsünü ihnü, arühnü request thsakhangla, okay, rong, kulang rong, ko ihnü nührü khyang dangkhidangnang khyachang. Tunü, tuye chokhang ih nührü kula rokhanglang, ih nengdang, atsa khüdu ko amütsa khüdu lile. Hütsüeko ihrü ikuyang rong ko ihnü ikuyang noro konü, dangkhidangnang khyachaba, ati yo ministry tsü tsüba la tsinü yale. Arüh akünyang tirünü, ihsanü dangkhidangnang khyachaba, ihsanü kuthsi chaba, hi khunü, arüh hütsüri khyücho tsuba, hütsüri müitse liyungba, arüh thsangnangba atsa khüti khyang bermai. Akünyang cho ninglanü ba. Muri tse phucho se he. Posta lanü yo hiro jürebai. Ashibülung kula. Hiroba, ihrü thsangnang kyangko. Hütsüeko, akünyang cho ninglanü ba tsi thare. Tsi mükya thari la yo phiba. Hindu rün tiro jüreko. Hütsü nührü dangkhidangnang mah do. Künyangrübai, adesü thsanü, ko ihnü yonyeba tsü. Ila shutsa khüdu tu arüh bede yachi yarüba tu. Tangi fully ih khyang Troba hila yusi khyamala da rola ihsa lithronü trore bai. Khütang künyangre bai. Ashi mükhonü kang khüto nyadashi iyo chosi chonü roba tsü. Ihsa lithronü sü trore ba tsü ko tanye. Ihsa lithro tsü sü troro khüta roba tsü nührü tsü se kya ya ya mimi ya kong ashi mükhonü sü nührü te abiye ba tsü müyo cho tsai. Ta parü khütu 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 adela. Atrorüti ta chürole ta thaba tsü nührü tsü sü yusi nyithingde la, chünye ihsa Dimapur lithronü sponsor thsare ba tsü, iyele ta ba tsü, nyümao atsiba la yuchide nu künyangko. Aya, icha thela nya, azikyorü khüdu thsanye, Tsingrangba-nü, hitashi trocho angko ihnü, nührünü, chünye hila, yuchonung tsiyurüde, iyo azengtacho hila, ihnü Abüdongba tu khinora ko, Tsingrangba te, i experience ihnü yonung tsü adrong lile tanye mah. Hütsüko Abüdongba ihnü tu yosohnyüro ko yote, Tsingrangba-nü khyang Bible reference khüdu chonü lile. Ko hütsüba Bible reference khüdu chonü liba tsü ihnü ade, nührü te, ko tolanü khüdu ihnü khimüchinung e. Lipo threnyü. Lipo threnyü. Genesis chapter 12, verses 1 to 3 la ihnü atsüta khichonung. Abüdongba-nü Abraham te yocho, nü limih, nü tsuturü, ko nü kupichang. Ko ihnü nü te ngusohnung liba khütulang shemüsung. Ko ihnü nü khyang khütang trahcho sohnung, ko yucho arangcheh khüdu kangsohnung. Nü nengdi sohnung, ko nü amüwajüba kangsohnung, ihnü nü müwajünung. Nü müwajürü ihnü müwajünung, nü chokehcholarü ihnü chokehcholanung. Nü khu ihnü yucho apüm müwajünung. Hi Tsingrangba yu lile. Hiba Tsingrangba yu hi ihnü chünye ihsa yunü te phishuro müphishuro hütsüba te ihnü la hütsü müyochinung e. Ta Tsingrangba te ihnü Abüdongba ih hiba riwü sohba nguchila atrümmirü. Hütsüko hiba nengdang yuchonung ko ih dangkhidangnang yade. Tsingrangba-nü ih khyang jüba Bible tsü lihitwe. Ko hi tsü ihsa nengdang chünye phishuro müphishuro. Ihsanü Tsingrangba te dangkhidangnangnü hitu tsü lümthingnyüre. Nü limih, nü tsuturü, nü ku, pehjüngba Abraham ko müyoiba bekhyah la. Tsingrangba-nü la Abram tatu khüdu abi neng tsinü lile. Ko hiba, ade ihsa nünü thsapeko tsünü Abraham tatu tsirüba tu mah la. Tsingrangba-nü abi te chotaba bekhyah la la abi neng tsü Abram tatu ko liko. Nü limih, nü tsuturü ko nü kupichang. Ihnü nü te mütam khüdu ngusohnung. Ko hütsü yang shemüsung ko yode. Abraham tsü Bible la yocho aichila la alirü tsü choirü tsü. Kuthsi adrong lichoirü tsü, luphi yongphi adrong lichoirü tsü, susako, abi hütsüla wünung. Tange Tsingrangba-nü, hütsüba, atrüm, alang khingtsü papa, abi khunü, through you, nü khunü, suchi sohnung e, nü khunü jingcho sohnung e pü Abraham te yu khüdu yonü lile. Ko hütsüba atrüm khüdu yang abi müthehchehcho thsae. Ihnü chünye nyichinung la tsü nyichire. So we are here today. Chünye nü hila liba hi. Nü müthri. Nü münü hiba limütüm hi yang müthri. Ih münü müthri. Ta nü chünye Abraham kyo, nü li pehjüko, nü yucho pehjüko, nü yangdong pehjüko, nü liba, kuthsi korodi, adrong nü yanglih pehjüba nü chünye ro shirü yang khüdula roh-i. Ta nü hila linü, nü chünye, pümchi atsala pümba, Nguchi atsa la nguchipü, nü khyünung, nü linung kushirü atsa thsachipü, Abraham kukhi kyonü, chünye nü longyap künyangnü thangchinü Tsingrangba-nü lisohnü lile. Ko hiba akünyang kula pümpü, hiba ahechi kula pümpü, nü Tsingrangba dikehnung, ih Tsingrangba dikehnung khütu ya künyangnung. Tsingrangba-nü isere. Ko chünye nü khyang Tsingrangba-nü khüi, nü retire thsapü kyashang pümnung nü yo personal ku thsanü lirong, hütsünü ku mah, Tsingrangba rü ku. Atram. Atram. Nyümong khüdu, hütsüba kula. Tsingrangba rü dikehrü tong chüronung, Abraham te choyonü yoba jüba tsü, hütsü nührü kukhi la mütosoh. Nü chokehchola re, nü chokehcholanung. Nü müwajü re, nü müwajünungba yonü liba. Hütsü nü khunü, nührü kukhi khunü, hütsüba tsü dikehsoh. Khode ihsanü, hiba riwü soba nguchi nengdang, lümdhingrünü, 15th century la, khode, hiri yukhiti tsü khiwü dhingrünü, 15th century la, there were no church. Ashibülung ku müli mah do, chünye hiroh-i, ihsa ariri kehnü ashibülung ku thsapü, Tsingrangba mübünü liba, jingki atsa khyapü, tsuba yongba atsa tsupü wünü, Tsingrangba mübüba hi arüh bekhyah la müliko. Shaku. Arüh langtsi thsa. Arüh langtsinü wüde, atsi chah. Hütsüba. Shaku thsanü arüh kyashangnü liba hütsü du thsacho mahla. Chünye nü ih kushirü permanent ihsa thsako liba hiroh-i. Müli mah do. 15th century la, hütsüba arüh yo suro khüdu linü licho-i. Ta hütsüba shikhe khüdu khuroba khangla. Jisu Khrista bekhyah la, ihsanü chünye, tu dikehrocho ihsa retire engineer ade ihsa te khikhe abinü cho müchinü tsiko. Jisu bekhyah la tu dikeh, ihnü tsü yangthali müwünung nü. Hiba 15th century khangba kupa khanglang khing. Mosa chidam khüdu khunü tsipa khanglang khing. Arüh chidam babati lang nyitsarü babati khyang nyümkehjüba nguchiroba khanglang khing. Nyitsarü tsü sürü thsacho. Chünye hütsüri ri kutsü yusi ihsanü ade yuchinü liyale. Ukraine ko Russia chünye arüh akadala, arüh kala ade yangtsa münguba te mükyashang khüdu linü yale. Hütsü du mütangba nyiyade ihsa kurümrü chüro hila Manipur la de, ade minü akyashang münguba liyarüba. Atiti he. Ade hapta khüdu tsirü mah do. Palestine rü Israel kala. Atranung ki adesü. Ki yuti ki beko. Ahechinü mülümthunü linge. Tsingrangba dikehba la. Atram mütsa khangla nyümong khüdu mi tukangnungba. Amünyi lile binü la tsüta du nyichirübai. Tsingrangba rü yo lümchung khüdu lile no, ko hütsüba dikehnung tsü, nünü ihnü, Tsingrangba te dangkhidangnang ying. Mission started from heaven. Alilanü müdikeh. Hiba riwü soba nguchi hi dikehba hi ninglangnü akhu dikehchoba li. Ko hiba ninglangnü dikehba hi. Ahi azengtachola, atümrü bekhyah la, Tsingrangba-nü nyitsarü kangsohba, nyitsarü yola shiki müyenü, nyitsarü yola linü nguchinü, suchehnung nengdang yuzeng jüko, rüsehnung nengdang yuzeng jüko, atüm bekhyah la, hiba riwü soba nguchi khüdu tsü nguchi küroko, success mütsa. Langnürü babati khyang adrong khyang hiriti nguchinung nyümkehnü jüko, success mütsa. Thing müthehcho thingde. Nyitsarü künyang kashi. Nyitsarü tazü mükham. Nyitsarü müki müte tirü kangpehko. Hama. Ade. News la chonü liyale. Ko hiba hama hi tsü Hebrew yula thranü lile. Ko hütsü tsü atsangyangrü. Hiba atsangyangrü hi tsü khüdu khanglang khüdu, khüdu khanglang khüdu poche müsude. Shakatoba ro shirüchoba. Nü ko müjing ama la liko hütsüko ata. Noah te, hey, Noah. Lang khüdui nguchingta. Tsingrangba-nü Noah khyang assignment khüdu jücho-i. Tsingrangba ningla Noah-nü yocho nyinü nguchicho ko hütsüba abi yo ministry khüdu khunü tsiko. Tsochinü ihnü atram yo khüdu nguchi yo nyarba ni. Roba khanglang king, Jisu Khrista-nü, nü ih kyoba hiri nyitsarüti te charonü, shangrü thsanü, ti thsanü nguchi thingko. Ta Jisu nü mürü ming lichoiba Bible la zinü. Jisu khyang mücha tu ko müchokehjürü lichoiba linü. Jisu khürarü lichoiba linü. Nü ih Jisu mah ko. Hiba limih la ihsa khi kyo chalide. Nünü mürü, nünü thsarü, nü mülümsarü linung kohle. But if you have good relationship with God, nü yo he, nü yo, nührü kukhi he, Tsingrangba jingte nü chethela nyütusü, Tsingrangba jingte hiba relationship ba tsü müthsanyang ko likhalang. Chünye nührünü yunanü khyangyangnü liba tsü, nü rümo Tsingrangba jingte nünü atram nguchila tsü nguchinung ko. Ko hiba atram tsü, hiba riwüsohba nguchi tsü mah do. Chünye ih nührü nengla, nührünü trocho khyanglangnü ih yarüba. Nührünü ih khyang hakümcho, rükucho, lüpcho langnü nührünü ih khyang sponsor thsacho khyanglangnü, ih hütsüba ministry la, tsuba yongba ihnü hütsüla nguchinung ko rüba mah. Ko hütsüba jüba tsü nyü khüdunü mah mah do. Chünye roh-i, nührü hiba collection li mahrang, nührü kushamba li mahrang, nührü yo akhyaba longba li mahrang, hiri khune. Ko sürü hiba riwüsohba nguchila, nohlüm mükherünü, nü nengdang münukhang tsürü lile, Tsingrangba yunü, tsüta yunü. Ta, tukulümnung nü lung püm pümnung. Tu thsanung nü parü thingchi pümnung. Parü jüba tu jünungba mah mah do, nü kucho jang. Parü jüba khanglang jüba la taiye ko. Akhu jünung mükam. Parünü, tsi münga jüko le ka, ya, tsi münga ba tsi khüdu jünung mah, no. Parü mücheh de nü akhu jünung mükam. Ko nünü jüba tsü ta müdhesoh. Chomi te yo amüba, Tsingrangba-nü yocho mahrang. First. Hiba chomi ta khang first jücho mahrang prize. Tsingrangba-nü tsüba prize jüba tsü, jünung nü atram ih atram nguchiba la tsü, rangnü nguchinung mükam. Yocho roh-i, chünye, alimih atsa, alimih athingtanü, chünye ihsa adrongpi, ihsa khyang thsatsünü liyale. Ihsa khyang thsatsa atsa adrongpi amünyinü ihsa khyang jünü liyale. Satan tsü khütang smart, no? Athrerü nengdang. Satan tsü anyemüyang, khingkuzarü atsa atsa külüpba. Athrerüti nengdang thsatsünungba he. Hütsü nyitsarü mah. Ta nyi hütsüba nyitsarü khingkuza tacha tsü Satan-nü yangthsathsarüba. Ko hütsüba Satan tsünü nü ih athrerü khüdu münyechonungba. Apart from your wife. Khütang smart thsanü, lang papa di adrong lanü, ihsa nochi chidi yale. Hiba laza te, hiba laza te pedeng, hiba khingkuza te pedeng, mütsibuba, ihsa athrerüti liko khanglang, Tsingrangba jingte, aho hanü hi, ihnü choyo jürüba mah. Hiba threzaba pede, oh, atwa khüdu. Mütsipupa liko khangla. Hey, Tsingrangba-nü. Ihsa nengdang atranung amüla yoba jülenung nü he. Tsingrangba-nü nü khyang ih khyang müwajüba sü threlarü lirünü. Hiyola nü chakhi khüdu thsa mahreba. Hiba riwüsohba nguchi nengdang. Chide müchide. Shemüsunung mükam. Muslimrü te ihnü adrongde wü, ihnü nührü mungmung bekhyah la sürünü yo phone la thingchonü nguko linü. Ihsa jümüching ki khyaba, mungmung bekhyah la ih Nagarü sami mühle, ih chethela nyi chümüle. Muslimrü kulang wüba, ihrü mungmung e, roba, arüh kula wüba, singwa yonung rore, tsicho ta taiye tsü, arüh kulang wüko, dangkhidangnang khyajang nü mungmung nengla ne. Nü künyangrüba arüh tsü, ihnü waistcoat yoba. Khua hila lakiba, kiba wüchoba do, arüh tsü künyangrü arüh bai. Yukheh thapta wü thingde, Abrahamrü chicha, khüta yangthsathsanü rocho, sü ko du yudsi karochoba ihsa. Tanye Jisu Khrista roba khanglang ki, arüh tsü Jisu Khrista-nü Gentiles, yangpirüti eko abi khanglang ibarüti sürü Jisu Khrista khanglang the follower of Christ. Abi khanglang sürü iba chonü, hütsüri rikunü chehnü tsiko khanglang hi, arüh tsü Muslim riku tsü la müro. Nyi libi chobai. Yukhi la tsü tazinü lile. Kolang ihsa riku tsü Jisu Khrista khanglang iba riku tsü Christian riku. Ko anyingcho müroba riku tsü ate ihsa janirüti hütsüri hütsüri tsü lile. Ko Jisu yo yukhi tsü arühnü sü müdhenü lile. Tsingrangba-nü Abraham te tu yocho, tu nguchinung yocho, arühnü hiba yukhi tsü noi tsitsa müdhenü lile. Hütsüeko, arühnü nyichiba liba tenü, ihsanü alaa nyichinungba, chünye ihsa, azikyo step khüdu khyang. Achangkala, bekhyah ashing tsile, achangkala, khüdu yonung. Riwüsuba nguchi tsü tadu nguchireba mah. Nengse nengkong khüdu nengdang mah. Tanye, Tsingrangba rü jingte, chitam khüdu chinungba nengdang, nü yo fakham atsa khüdu yonung nengdang, chita khüdu yang ihsa shemüsuroba tali. Nühnü chünye, atsaba, riwüsuba nguchila, nühnü, mücha khüdu lingrangba. Atu, nü tsurü, nü shümtsurü, hütsü hasa tsunungbai. Ta chünye ihsanü hütsüba mücha tsü mülingrangba jakhang. Atu ihsa tsurü shümtsurüti kheh mükayenung yanglung tongrü chinung. Chingki chinang rü chinung. Ai, tong. Aya, mükhilung lile ko. Chingki chinang rü mülümthonü lile ko. Ihsa Nagarü, ihsa Sangtamrü, atherünü khingkurü külüpba, chingki chinang mürü chimürü. Alimih jing lile ko. Mütikehcho nengdang Tsingrangba rü khyang anengse jang. Ko müzinung nengdang, müshirüsohnung nengdang, dangkhidangnang thsanü. Nü tsurü, i tsurü, ihsa shümtsurü. Hütsüri roh-i. Khingkurünü, atherünü khingkurü külüpba chingki chinang rü chiko nü shanung ko. Nü ro, ihsa mii mükhümnung. Hütsüeko, hütsüba jingdang la müzütunung nengdang. Chünye ta shinü dangkhidangnang khyako ati sü thsa. Thali khyünü. Ko mükam. Jona te Tsingrangba-nü, Ninivirü tsü kha künyang küshilenung yocho thsabai. Tala nyithingba Ninivirü tate duduba tsü Jona tsü khütoko mado. Tsingrangba rü mütsa dhingchoe Jona-nü. Kikhula, yukhi tsü shing lile ta kikhula, apalang tsinungba rü mütsa tsü dunü kikhula pümnü lide. Tsingrangba-nü hiba kikhu tsü mühachi tsü cho mado. Hiba kikhu tsü tsinghan ye pungbe te mütsibu cho mado. Tsingrangba rü jingte ihsa, kukhiti, Jona kyo rü mütsanung mükakhonü tai thsanung ko. Nü kikhu mühanung, nü i chernü mütsabinung. Jona thsachi chipi cho mado. Zütu kiyunglang ngumila romang asang fasting khyücho thsaiko. Romang asang trahcho thsaiko. Romang asang nü shiki shocho thsaiko. Nyümong asang abi hütsüla longri choiko. Romang asang hütsüla abi Tsingrangba rü jingte athongcheh khyüchoi. Jona nengdang la akhümchonung khüdu yoba jüba yo Tsingrangba rü yo nü thingki khüdu choi. Ta nü nengdang i nengdang hütsüba jingdang tsü liro müliro ihnü la mümüdheko. Nünü la mümüdhe. Amüiba jünirü jünilarüti. Nyümong mühle, bekhyah shing tsiko. Ko ihsa lümthingde, khütang münurü roh-i du, tanye tu mütsa, ate mii bekhyah lile. Münucho roh-i, tanye nü dangkhidangnang mülichi. Nü dangkhidangnang yunü mülichi. Nü jüba mülichinung. Kang ihsanü alangkhing atrüm khüdu nguchinung tsü lile. Chünye nührünü i mütonangnang. Ko nührünü chünye i mütam müthehchanangnang. Nührü mülingba tungrü. Ta nührünü i hütsülang müthehchachonü. Nührünü i hütsülang wünü lisohba la todacho khunü atrüm kangreko. Ko hütsüba mission field la ihnü nührü kheh mürang ko ihnü ate nührü khyang direction müchare. Tuepü ihnü mücharo, lang khürü lile. Ta ihnü nührü te müyurüti dangkhidangnang khyünü. Alimih kinyübong mütsabiko. Chünye ihrü liba, limütamti la. Lithro la khiyu khütoi liro. Chonu la ro ani tora. Senses a, khyamüsuro mai. Anya asang bili ro koko, chakang kang nü mii he. Khütoi anengki yo kangcho, ati kukhi khütoi liro sara, Abüdongba tsü sao, sünü tsü cho hiba, sülila kui thsacho, amübükuh thsaba, anyi müya, hinü nü himsuro. Dangkhidangnang nü. Hey, oya ihnü müyonung pü ila siking la, ihnü mission board mahkhang la ihsa church board te yonung pü lümrü bai. Tanye mümüla, nührü te mii yon. Nührü la siking la hita ki ubang. Ihsa mükala akha nu zile mah. Hey, ihsa mükala akha khütang ze, ko hiba akha ihsa mükala ze bai, lepüm pütsa, ta ta khyase bitnung bai. Apalang parüm mükala akha zeba tsüri khyase nung la khütu khyase nung me no phamüling mai ko. Anyi chile mah to. Dimapur jingnü müyutsirü lile ko. Ko hiri te tsingyunungba ihsa ta, ihsa parü kula pümba, ihsa parü lila hita liba. Ta ho, kukhi münga, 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 münga. Nührü thopalung, hajar khüdu, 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 khepalung. Münga, münga, münga. Nührü kutung mükyanü. Even missionary khüdu, hiba Dimapur town la sponsor sa. Yuba. Apu kula pümsong. Ko mütam khüdu li. Ko hütsüba liba la. Hütsüri tsünü lasih thsa müla ko noroba nyitsarü di ta hütsüla asi pülong wasong. Hila man, tan, man noroba he. Ko hütsüri di ta Nagamese nü tsingyunü tatu mütam khüdu li. Study thsang, ati ta chongchi. Thsa thsarü chongchi ko atha sinung ko. Hütsüeko, study thsang, nührü pü study thsang, ta ko khanglang ki, ihsa mükala akha zeba ta khyase nung mükang. Dimapur Sangtam Baptist lithronü, hütsüta dikehko, hütsüta nguchiko, ko hütsüla nü pülungnü tele kukhi mükya kangko, yare kangko, rure kangko, tsikhüdu kangko te, Tsingrangbarü yo ningkila nührü mii khikinung. Ko hütsü tsü aparünü mah, nührünü chachobanü, nührünü dangkhidangnang khyüchobanü nguchinungba lile. Parü lila nguching, tang nguchi ihnü müyore ko. Tunya müliba alimih khüdu mülinungbai. Ko alimih mülinungba yo tsü parü rungnüm pümnü lile. Sekang yulu thsaba la, throcheh mülidanung tsü, tsüba throcheh te. Sürü throchehba, sürünü yangthsa thsaronungnü. Nührünü müdhenung. Ta ate hila la silent la preparation thümko. Silent la lile. Next la tsü atsüba arüh khüdu shemüsuknungba rungnüm ko lile. Hütsüeko. Khümüde Tsingrangbarü yo lümchung tu thsanungnü ihrü sü müyocheng tanye. Ih ate dikehnü yaba, lithro asang la la khütang longyamnü dikehnü lile. Lithro mükyüba thüro la, arüh yo ashi mükhongnü, every Sunday la, ih arüh yo lithro papa tila mükyüba thüro la tsü ih khyang routine kalo bachaba wünü lithro tila nohlüm khyüsohnü liyale. Tsüla la kinü Baptist Mission Church Kohima angamirü ashim lithro khüdu lile. Arühnü Logos Center pü khüdu khangthu lile ko tsüla azarü chonu asangsang, asangsang, hütsüla biblical basic training, Bible kya knowledge lümnung kya achaba tari, arühnü khüdu school khüdu khangthu ba lile, ko hütsüla tsüsü. Arüh chonu asang la ihsa church administration ko evangelism, hiri khüta thsanung tsü azarü te shikanung nengdang, imi hütsüla arühnü nohlüm khyüsohre. Hütsü nührü yo yudsi dangkhidangnang contribution khunü, ih akang lichobang ko hütsü khunü, hütsüta shila wütochehnü liyale, ko area la, ihrü mission seminar chonü liyare, ko hütsü collaboration with the Assam, no, no, no. Of course, Assam Baptist Convention, ko adesü Nagaon District Baptist Association, arüh yola yur danü wünü, hütsüta nohlüm khyüchonü liyale no. Tsingrangba müroh-i ba likhang la, tu müthanung thsai. Ihnü yoba, yu tsü arühnü nyichile mah do. Nyichile. Kono, arühnü nguchinung tikile. Bekhyah ashin tsi ko mah bala, khütang akünyangba khüdu tsü, nührü dangkhidangnang khunü, arüh ih ate pümyaba la, hapta, chonu khüdu la, tsi thürüro thünye nyiro chobai ko amba pa he. Li kukhi tsü la, 80, ate, yang, 84 ate kukhi tsi yale. Alright. 84 families se ih ate pümyaba la, ko chonu la arüh roba tsü tsi thüro thünyi ro yachoba. Hütsü mii tsü handful of rice, hütsüba yo calculation thsachoba, hütsü ichoba, yurüdade, thüre shulüm tunü tunü, püm yurüdade, tsi thüro ro thünyi nyi ro yachoeng, kang asangba la ihnü arüh khyang, hütsüba injingba tsü nyi du nyi, ri du ri nguchi yade sala, arühnü adela thüre shulüm sü chanungba sü, mütrapba chanung dikehbe koko. Donation chanungba arüh la arühnü mütrapba chanung dikehbe ko. So, this year, ihrü hütsüba chanung arühnü dikehcho khyanglanü, atsiba last two years lang arühnü chonu la tsi thüro ro thünyi nyi ro yaba sü, adela hapta la hajar müya münga thüro ro ring robae. Tsingrangba-nü arüh khyang nguchile ko. Ihsanü yoba sü Tsingrangba-nü arüh khyang yüpcho yade arüh nang chila noi. Thara ko nguchinung arüh khyang nyümkehjüba sü, lümthingchonü aya, khode tu hütsüba tsü tsingse pü nguchinung, khode tu ihrü te mütsüba tsü pü nguchinung pü arüh lümthingchonü müyüpsehre bai. Te. It's because of your prayer, I think. Hi atrame ko ihnü yonyiba tsü. Nührü dangkhidangnang khunü, ila wüko arüh te yata tu chota durere. Tanye, hütsüba, mükyashangba anü khüdu tsü, nührünü dangkhidangnang khunü ko. Tanye linü, ihsa lithro, mükapnü. Chanung dikeh ko, achotsü, chakangdinü. Tsi tsü, khyapalong yoba ko adesü, arüh tsü, chingta khyarba ya adesü, lithro tsi te. Ko hajar münga choya, tsi khüdu choya, hajar khüdu choya. Chingkang khyakang bilir bai. No, no. Ihsa lang kharong nguchinungba construction committee nü arüh nyit thünyi throchoko. Kola Sunday school classroom asang thanung nüba, arüh nyit thünyi khyang nyümkehjüko tsila, nührü khila müyojünung. Nührünü wüsü tuturu yangchirong rung thsangda ko, tsi tsüla, pastor, finance secretary, secretary den tu, peming thanung müla nührünü tsi ta chinaba arüh te mii yo. Oi, arüh tsü tsüba tsü adela nguchinü yale. Künyangba khüdu tsü tsü. Tunya müliba arüh sü. Ihsa, müpapa ro ihsa arüh khyang mii nü nyichehsohnungba ihnü lümyale. Khi tsü ihsa ro nui thsale arüh tsü he. Ako khali chap chap thsarba mara. Khi tsü athala thsamaba la chap thsale. Atsüko anirü nü tingya khangla, nü yola, konoti langnürü khürü zisohba. Ihsa lithronü mii nü ko khangla. Hapta hapta la karo khi tata nü chi thsasohda, nührü tu nü thsata pümbe he. Nührü müthu mülo thsa pümrüba, ih, anyipi sangbi ro ngi pümrüba ko. Nü achangre tsü khütang tsü nü shikale. Ihrü khyang mii karoba khi anya sang tu sü, ri thsarü khi ta müchochichang. Ihnü yoba ta arüh tu münyo münyo müthsathsarüba he. Müthsane, tanye aparü nü shika kong thsanungba. Tsüko, nührü chotaba. Achangrü khyang tsü mii nü, karoba experience thsasohnü. Birthday mii nü roba kya shika. Kola arühnü, nünü shikaba khi tsüri ihnü lanü püchoroba thsayonung ta de arüh tsü he. Kola, nünü müshika de khi tsü tu thsacho recording thsayoba, shika püchoro, ko ihnü püchoro thsangu. Thsadenungba. Nü thsa thsale, alinga thsa mütse. Khi thsarü thsa dong lile. Achangkala. Achangkala, baptirü adrong lile. Tanye, khüta mii mübapti jüba chünye tale he. Nü phamüling thsakang peko. Atsüko, dangkhidangnang la tronü. Tako ihnü, chünye la nührü ihsa question ite ihsa meeting la he. Question tsingdhingnungba nührü ate rungnüm ya. Tako tu tsingdhingro ihnü tsüla linung mühle. I lümcho thsanü ta yoko i mistake thsapinung. Adrong müyochim. Ta question tu tsingdhingro yonungba. Atsa adrong mütoko, akünyang adrong mütoko, anguchinung adrong lile, ko hütsüri tsü mütsingdhing kong la müyonung. Tsüko, nührü dangkhidangnang khunü kara künyangre, nührünü trochonü nü künyangre nü konü, Tsingrangba nengla. Bekhyah shingkyonü, nührü te chomüchire, nyülongba ba le bekhyah shingrü khyako mütsinungba tsü mii, nührü adrongcheh khengi tu mütsa. Tanye, akünyang tirü chonü, turü te roh-i, nührü te roh-i hiba yo sharing thsareng, Tsingrangba-nü müwajüng. Künyangre, ihsa te yuchorü missionary. Hütsüta ihsa yunanü khengyechorü riwüsohba nguchi tsü atram konü hütsü chah yunü yola lagenü desü abi khüta nguchi yaro abi yo experience papa di ihsa te atsi tsaba la changnü yode ihsa khütang longyapnü nyichoko. Hütsüta khütang künyangre nü hiba nyümong rangchila bekhyah jüchinü ro amülung michah nünü atsauba la changtade khütang künyangre konü chomüchire. Hütsüri missionary akang khüdu riwüsohba nguchiba hi tsü, akha asi, atsa arüh apüm tsutingnü nguchiba khüdu lile missionary akang khüdu tsü. Hütsüekonü, hütsüta amülung nenglanü, mütozah Jisu Khrista anyübiu ihsa yang müro dashi, mükapnü nü ko nührü kukhinü tsüta, riwüsohba nguchi amüla tsü tsüta nguching ko ihrü yutsirü, dangkhidangnang apüm tsü lede bekhyah la nüte linung e konü, hütsüta chomchire, Tsingrangba-nü mütozah müwajüsoh. Achangka tsü ihsanü khi mütsanung, ta ihsa lasih king asoba lanü yunü khüdu anyüh bichinü dangkhidangnang hiba ya shibülung kangdinung. Hütsüeko akhudiba, hütsüta yunü la lümchehsohnyüba tsü ade ihsa khüi ihsa te yuchorü missionary. Abi khütang tsüta yochoro idüsa, atsa amütsa atsa arüh apüm tsutingnü müya tingnü abi dikeh yale, hütsüeko, hütsüla trodanung tsü, ihsanü dangkhidangnang du lile, hütsüekonü abi dikehba, ko adesü arüh lithroti, ko arüh kukhi, abi akang, Tsingrangba rü khehla biyocho, hütsüta ihsanü lümchehnü dangkhidangnangnung, anyüuba la ihsa lithro la mission chairman nü konü, abi hütsüta trodarüti abi te mission member ti khütoi lirünü Tsingrangba te arühnü lümlong chingnü mükapnü hütsüta mission nguchi nengdang arüh hütsüta arüh board ti khütang mükapnü dikeh yale hütsüekonü Tsingrangba-nü arüh mülungti khangsü alaa du akang tsainü liba ko lümlong alaa chang konü arüh mülungti khangsü dangkhidangnang lümchehnung. Yutsirü tsati khütoi shibülungcho ihsa apümnü Tsingrangba khyang hiba thapchehsü akoh ngusohcho shilüm anengsecho aronung kang thali sü hiroh-i de langenü künyangnü tsüta akang atsauba la jingtsü kutsap la ronü hiba mission nyümong thali monung tsü Tsingrangba-nü ihsa apüm michah akang jingtsü kutsap yoba chang konü ihsa aronü dangkhidangnang achangka la ihsa aro amin thsanung shilüm ihsa azitarü Mrs. Yolila abükyünü zikanung kihchire. Müchangnü dangkhidangnang hiba shibülung changkare.